Uçan ataşlar hazır mı? Beyim buyurduğunuz üzere güllelerin tesirleri uçan ataşlarla güçlendirildi. Mancınıklar? Mancınıkların da menzilleri uzatıldı beyim. Bacılar, altlar, talimleri tam. Ordu tekmildir beyim. Yeni gelenlerin talimleri de tamam edildi. Göstereceğim hedef için hepsi hazırdır inşallah. Hedefimi yarın toyda açıklayacağım. Hazırlıklar devam etsin. Buyur beyimdir. Aydın kardeşler! Ahali de, ordu da nicedir toydan çıkacak kararı beklerler Osman'ım. Bana bile demediğin yeni hedefini merak ederler. Sen merak etmez misin? Bildiğimi ne değil merak edeyim. Ya gözlerinde görürüm ya. Neymiş gözlerimde gördü? Bakayım aklımdakiyle aynı mı? Yok, öyle peşin demem. Bebela yarışacağız. Kazanırsam söyleyeceğim. Ha ben kazanırsam da sen söyleyeceksin. Bak hele. Bak hele. Dil tutan. Duydun mu ha? Duydun mu? Bakalım aklımızdakini biliyor mu? Anacığım, işitir misin kızım? Bizi yeneceklerini sanırlar. Haydi. Ya. Bana en çok seven en hızlı koşar. Hadi. Ya. Hadi. Bayhan Bey! Bugün burada ikimizden biri ölecek. Alplarına yazık olacak. Topraklarıma göz diktin. Sınırlarımı çiğnedin. Açgözlülüğün sonun olacak Begüm Hatun. Toprak dediğin kanla alınır. Bugün kan toprağa düşecek. Hükmü yalnız kan verecek. Alplar! Bizim olanı almak için saldırın! Saldırın! Ben Osman Bey oğlu Orhan Bey. Osman Bey buyruğudur. Savaş bitecek. Türk beyleri barışacak. Beyler Osman Bey'in toyuna gelecek. Buyruğa uymayan ise bunun bedelini ödeyecek.
Osman Bey buyruğudur. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun cümle mazluma gönlümüzde, toprağımızda daima açıktır. Hepiniz Osman Bey'in kurduğu toya davetlisiniz. Bala. Hiç öyle bakmayasın Osman Bey. Galip gelen yoktur. Benim bildiğim bana, seninki de sana kalacak. Sevdamız her seferine denk gelir. Ne edelim? Kıyamete dek balam. Kıyamete dek. Haydi. Haydi tezinden obaya varasın. O hazırlıklarına başlayasın. Sen? Ben akşam olan da obada olacağım. Sana diyeceklerimi de gözümden okuyacaklarını da bir bir konuşacağız. Hadi bakalım. İyi, giderim. Giderim ama geç kalmayasın ha. Haydi ah diyorsun. Haydi. Haydi. Haydi, haydi. Kolay gele ağalar. Eyvallah Gazi Ağa. Haydi bacalar. Haydi bacalar, haydi. Haydi çok işimiz var. Başım bırak hele. Nerede bu oğlan? Gazi. Yettim ana yettim. Yettim ana. Koş lan koş. Yettim. Buyurasın ana. Bak şimdi. Anam dikkatli olasın. Üfle. Üfle. İyice üfle. İyice üfle oğlum. Ha, yavaş lan kaşım gözüm yan. Buyurasın ana ben diğerlerini de yakarım. Yakma kendini. Açarsanız yolu. Ateşler yansın, kara kazanlar kaynasın. Aşlar pişsin, sofralar kurulsun. Beyimizin ünü, yarın büyük toy günü. Haydi herkes işinin başına, haydi! Elbay. Osman Bey büyük bir toy kurar. Kendi nerededir? Kardeş sen ne edeceksin Osman Bey? Bak atlar kaşınır, tımar vakti, iş vakti hepsi seni bekler. Haydi. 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 Baba. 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 Canım kızım. Ceylan bakıştım. Neredesin bakayım sen? Bacılar çamaşır yıkardı. Gazi ile oraya varmıştık. Gel bakalım. Gel bakalım. Haydi. Hoppa. Aykurt! Onca iş var, nereye kaçarsın? Cerkut abi tutmayasın beni. Osman Bey'im beni çağırmış. Ona giderim. Tutma beni. Haydi. Haydi. Hop. Canım kızım. Benim şimdi biraz işim var. Sen obada kal değil mi?
Hoş gördük. Hoş gördük Baysunur. Haydi. Göğümüz dünden beri tenha. Belli ki kuş kafesine mühim bir havadis girmiş. He ya. Kuş kanadına sığmayacak büyüklükte mi de beyim? Hayır mı, şer mi bilmem. Sabır ya Rabbi. Ya sabır. Ya sabır. Halife Hazretlerinin veziri Ömer kuşlara gelmekte. Ama niye gelir muamma. Emir Ömer'in bu topraklara gelişi yeri yerinden oynatır. Şimdiye bütün beylikler yarışa girecek. Hepsi kendi obasında ağırlamak isteyecekler. Karesi, Candar, Germiyan. Biz evvel davranacağız. Eyvallah. Emir Ömer'i biz topraklarımıza davet edeceğiz. Peki ya Karadin'de ahval ne? Tekfurandre iyice haddini aştı beyim. Sınırlarından geçmekte olan Türk kervanlarına baskın verir. Milletin malına tasallut eder. Hıncını Müslümanın kesesinden çıkarır. Demek öyle ha. Onu bir lokma ekmeğe muhtaç edeceğim. Peki ya karesi? Onda durum ne? Karesi suskunluğunu korur beyim. Ses seda yok. Karesinin sessizliği pek hayır alamet değil. Bir müddet daha orada kal. Her şeyi gözlemleyeceksin. Buyurundur beyim. Ha, beyim bir de uçlara bir keşiş gelirmiş. Daha önce böylesini görmedik derler. Keşiş ha. Gelsin bakalım. Kutsal Prusa ahalisi. Uzun zamandır beklediğimiz haber sonunda geldi. Uçlardaki bütün tekfurların hakimi komutan Lukas yola çıkmış. Buraya geliyor. Bu şölen onun şerefine. Kutlama başlasın. Gladyatörler Türk kölelerini parçalasın.
Köleleri bırakın. Üçünüze karşı ben. Bırakın. Kimsin sen? Kim? Prus ahalisi! Ben uçlardaki bütün tekfurların komutanı Lukas. Adalet için geldim. Masumları yaşatmak için geldim. Bütün köleler özgür kalacak. Irkları ne olursa olsun. Ben komutan Lukas size yemin ederim neyim varsa bölüşeceğim. Siz doymadan doymayacak, siz gözlerinizi yummadan uyumayacağım. Artık bu topraklarda savaş yalnızca meydanlarda, askerler arasında olacak. Ne Rumlardan, ne Türklerden hiçbir masumun kanı dökülmeyecek. Ben komutan Lukas. Uçlara adalet ve merhamet getirmeye geldim. Komutan Lukas, Ali Fenerist uçlara yaklaşmış. Güzel. Gizli birliği çıkart. Vezir bu gece ölecek. Alplar, Beyim. mühim bir havadis aldım. Halife Hazretlerinin veziri Ömer bu topraklara gelir. Beyim koca vezirin bu uçlarda işi ne ola? Göreceğiz. Ama vaziyet pek hayır görünmez. Şimdi herkes kendi toprağına davet edip ününe ün katmak ister. Yeri tespit edilende Vezir Ömer'i topraklarımıza davet edesiniz. Haydi. Buyurundur beyim. Buyurundur beyim. Hayır. Hayır.
şükür ya Rabbi. Konaklayacağımız han hazır mı? Hazır Vezir Hazretleri. Bismillahirrahmanirrahim. Şükür. Evvela Karasi Bey'e gideceğiz. Candar Bey, Germiyan Bey'i sonra. Ya Osman Bey Vezir Hazretleri? O sonra. En küçüğü en son gideceğiz. O da Osman Bey'dir. Ancak Osman Bey büyür Vezir Hazretleri. Kaleler alır, fetihten fetihe koşar. Beyleri, boyları kendine bağlar. Gayrı Osman Bey hür bir devlettir. Evet. Devlettir bilirim. Ama Karasi, Germiyan, Osman'dan evvel gelir. O halde görevi kime tebliğ edeceksiniz Vezir Hazretleri? Öncelik Karasi Bey'de. Ama buraya ne sebepten geldiğimizi kimse asla bilmeyecek. Emrin olur vezirim. Destur! Osman Bey! Devletli Osman Bey'im ne etti? Bizi haykırdı, zengin etti. Başka ne etti? Beylik devlet etti. Daha başka ne etti? Surları açtı, kaleler fethetti. Var olasınız. Ey ahali! Beylerim, bacılarım, iyiler bir olmadıkça kötüler asla yenilmezler. Bizler nice fethi yalnız yalın kılıçlarla yapmadık. Nice zafere, nice fethe, ağzı dualı analarla, evlatlarını toprağa vermiş babalarla, bizler bu devleti hep birlikte kurduk. Bir evladımı toprağa verdim. Diğer evladım da bu vatana feda olsun Osman Bey. Yeter ki biz düşmeyelim. Düşmeyeceğiz. Eğer ki düşersek devlet düşer. Dik durursak düşman titrer. Bizler hedeflerimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Kur'an'ın hükmünden asla geri durmayacağız. İnşallah beyim. Her cefanın sonunda elbet bir sefa vardır. Haydi bakalım. Kurulsun sofralar. Herkes aşlarının başına geçsin. İhtiyacı olan ihtiyacını alsın. Toyumuz mübarek. Kurultayımız âli olsun. Osman Bey'im çok yaşa! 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 Var olasınız. Var olasınız. Rahatla bayan. Rahatla.
Hiç rahatlama Bayhan Bey. O Garadul Begüm yine yaşar ha? 9 canlı o 9. Adım atasıca, dili kuruyasıca. Yeter hatun. Hani bugün son günüydü? Bu topraklarda Osman Bey'in sözü kanundur. Tamam beyim. Tamam yiğidim. Sen ne dersen o olur. Şimdi ben anlamadım. Sen Osman Bey'e biat edeceksin mi? Babam daha düşünür ana. Babam daha düşünür. Germiyan mı? Karesi mi? Candar mı? Yoksa kayı mı? Babamın kesesini hangisi daha çok doldurur? Onu düşünür ana. Bizim için hangisi karlıysa onu seçeceğiz. Hem eğleşeceğine akıl ver, akıl. Sen düşün beyim düşün. Senin aklın cihana yeter, cihana. Ama eğer yarın toya gideceksek hediye götürmek gerek. Hatun, bir de hediye çıkarma benim başıma. Olur mu beyim? Eğer gideceksek en güzel, en şaşalı hediyeleri götürmek lazım gelir. Biz vereceğiz ki alacağız. Ne alacağız? Kız alacağız, kız. Osman Bey'in güzeller güzeli kızı Fatma Hatun. Hem güzel hem zengindir. Ben benden üstün hatun istemem ana. Ben de babam gibi Osman Bey'e çüveysi mi olacağım ana? Nesi varmış babanın? Saruca. Anan haklı. Ne yap ne et. Fatma Hatun'un gönlünü al. Gonca. Kızım solgun görünürsün. İyi misin? Bir ağrınsızın mı vardır yoksa? Yok. Yok. İyiyim. Bir şeyim yoktur. At ayağı külük, ozan dili çevik olur. Boran, vur kopuzun teline. Buyruk beyimindir. Canımızla bağlıyız bu toprağa bu ele. Sıralanıp kahrimi verelim gel el ele. Canımızla bağlıyız bu toprağa bu ele. Sıralanıp kahrimi verelim gel el ele. Gel bacım gel kardeşim, bir olak yumruk olak. Sinesi dalanmasın, bölünmesin bu toprak. Gel bacım gel kardeşim, bir olak yumruk olak. Sinesi dalanmasın, bölünmesin bu toprak. Yaşa, yaşa. Yaşa benim halkım, yaşa, yaşa, yaşa benim halkım.
Düşse dara çetine şu kahraman halkımı, kurbanın gayretine ölse ele eğilmez. Düşse dara çetine şu kahraman halkımı, kurbanın gayretine Türk'ün kolu bükülmez, Türk'ün gücü tükenmez. Bir kere kalkan bayrak bir daha yere inmez. Türk'ün kolu bükülmez, Türk'ün gücü tükenmez. Bir kere kalkan bayrak bir daha yere inmez. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. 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 Var olasınız, var olasınız. Beyazıt Hazretleri'nin yanında bak. Boran'la birlikte gidin. Buyurun Dur Bey. Boran Bey mezara gideriz. Hatunum. Ne dersin Gülce? Ne bunlar? Bala Hatun yollamış. Elçim Hatun'un bebesi için hazır ettiği beşik. Ne dersin sen Gülce? Ölmüş bebenin hiçbir şey kullanılmaz. Bilmez misiniz siz? Uğursuz getireceksiniz. Uğursuzluk getireceksiniz. Etmeyesin Hatunum. Goncam! Goncam sen ne edersin? Sen ne edersin gülüm? Bırak! Alaaddin bırak! Bırak! Alaaddin bırak dedim! Hocam, etme. Alaaddin bırak! Uğursuzluktur. Bırak yansın. Bu kıyafetlerde Elçim'in gözyaşları var Alaaddin. Ben gördüm. Sen görmedin mi? Gördün. Gülüm. Gül yüzlü. Goncam, Güleceğat. Bak ben korkunu görürüm. Seni anlarım da ama... Ne böyle? Alaaddin anlamazsın. Anlamazsın. Hiçbiriniz beni anlamazsınız Alaaddin yok. Goncam. Gelme. Gül yüzlüm. Gülcük. Sen bir Gonca'ya bakarsın. Yusuf, destur aldın mı? Kayançeri değil midir abla bu? Ne arar sende bu? Osman Bey'in yadigarıdır. Osman Bey'in. Sen tanır mısın Osman Bey'i? Osman Bey sulh der durur kardeşim. Ne sulhü abla? O Bayhan Bey sulh mu dinler sanarsın?
Şimdi divanda da tek kadın sen olacaksın. Ne gam? O soysuz senin sesini bastırmaya çalışacak demedi deme. Karşıma dikilen boynun ölçüsünü alır. Lakin Osman Bey Koskoca Keçili Şah Beyliğini boyunduruğunu alacak zanneder. Bugün sulh, yarın biat. dur hele Yusuf. Dur. Etraflıca tartmalı. Hem bu karesi, germiyan, canlar dururken bakalım biz Osman Bey'i seçecek miyiz? O daha beni tanımamış. Ben daha son sözümü demedim. İyi ya, iyi ya. Daha seni de tanımamış. Yusuf. Duydum ki Osman Bey'in bir de bekar kızı varmış. Gonca nasıl? İyi mi? Elçimin bebesiyle ölümü onu çok sarstı abi. O ana şahit olduğundan beri bebemiz için korkar. Yarana tuz basmak istemezdim abi. Affedersin. Estağfurullah kardeşim. İnşallah Rabbim size izin verecek. Siz sağ salim bebeğinizi kucağınıza alacaksınız. İnşallah abi. İnşallah. Ya sen? Olafira'dan hiç haber aldın mı? Yok. Olafira'dan hiç haber almadım. Hem artık olur mu ki Alaaddin? Onca yaşanan şeyden sonra Olafira beni kabul eder mi? Eder tabii ya. Hem ne de yetmez. Abi, sizin sevdanızı yedi düvel bilir. Hem sen de hala onu seversin. İki şehzade dedikodu mu edersiniz? Kıskanırım ha. Ben de Fatma'm nerede kaldı derdim. Geldi. Gece gece ne edersiniz burada? Söyleyin. Bak ağabeylerini düşünürmüş, şerbetleri de almış gelmiş. Bakayım. Sana hele de bakalım. Ne isteyeceksin? Ha? Hemen anladın bak. Ya Şerbetlere karşılık babamı ikna edeceksiniz. ne? Bir dahaki cenge ben de geleceğim. Olmaz. Atam buna hayatta izin vermez. Ha. Olmaz. Ağabeyin doğrular. Daha vakti gelmedi. Olmaz. Başka kelam bilmez misiniz siz? Verin şerbetlerimi. Geri verin. Cenge geleceksin ha? Demek duydun sen. Cenge gelmek istersin. Bak hele sen ya. Bak sen ağabeylerini akşam da keserim. Bana bakın. Bana bakın. Ben bir daha aynı oyuna düşer miyim ha? Hiç.
Ben o eski çocuk Fatma değilim ha. Bak hele. Ona göre. Öyle dersin. Ona göre. Ah hele bak ben buldum. Biz sana şey yapacağız bu Gazi'nin böyle tahta pusatlarından ayarlayalım. Ha? Biraz hevesini alsın bizimki. Ne dersin? Gazi'ye talim etsin. Ya ağabey ya. Of ya. Hava götürelim seni. Olur mu? Bak hele şunlara. Birbirlerinin yaralarını sarmayı çok iyi bilirler. Öyle. Ama Orhan eskisi gibi değil. Buruk. Keşke Holofre'den haber gelse de gayrı mutlu olsalar. Soruşturdum balam, soruşturdum. Holofre manastıra kapatmış kendini. Hiçbir haber yok. Kaderleri birse yolları bir kez daha kesişecektir. Doğru dersin. Doğru dersin. Geleceğim. Peki ya Gonca? Onu iyi görmem. Evladı için korkar Osman'ım. Hayırlısıyla şu doğumu bir atlataydık da iyi olacaktı. Doğru ya, doğru. Ne yana varmışlar? Türkmenlerin topraklarından geçen nehir boyunca gitmişler vezir hazretleri. Nehrin bir ucu Purus'a, diğer ucu Nikeya hudutlarına kadar çıkar. Bu iki yana da asker çıkarın. Tedbirli olun. Onları uyandırmayalım. Emin ol vezirim. Yakında İslam aleminin üstünde dolaşan kara bulutlar dağılacak. Dur. Tamamlar. Sen çekilebilirsin. Askerler! Veziri koruyun! Kimsin sen?
Neden yüzünü saklarsın? Haçlılar. Vezir Hazretleri, Kaya Alpları yaklaşır. Haçlılar tekrar gelebilir. Çıkalım Vezir Hazretleri. Yok. Çıkmayacağız. Destur! Denizer Hakimi, Deryalar Beyi, Karesi Bey! Selamun aleyküm. Aleykümselam. Kalender. İyiyim. Osman topraklarının dibinde iş tutar. Beylerin savaşını durdurur. Sen bunu bana neden söylemezsin? Beyim, son anda oldu haberimiz. Lakin... Kes! Önceden haberin olaydı. Begüm Hatun ve Bayhan Bey indi toyumdalardı. Beyler, gözleriniz açık, kulaklarınız keskin olacak. İlmi siyaset yapamayan beyi toyumda istemem. Bundan gayrı Osman'ın attığı her adımı, aldığı her nefesi bileceksiniz. Yıkılın! Beyim, Sancar Bey Vezir Hazretlerinin yanına varmak üzere. Hala Osman toy kura dursun. Biz Vezir Ömer'i ağırlayıp önümüze ün katalım. Bir de beyim Begüm Hatun yola çıkmış. Atları hazırlayın, çıkıyoruz. Buyruğundur beyim.